Tua keiho umna ahi. Kaloi ho galkap ma bona che u ahi in tai mi ni seh seh. Ka um hon ahi in. Adang ho ahi, khalanga kho tulai kiha kap to hen, chulanga kho che u hen. Ipi ta, kei jong tua hi, ka phone battery charging ka kibol ding, maten lah lang teng le ka kilah ding lah lang le ka online ding ahi. Tuni hi video jong khat cha ka nei lou tan na. Vet ding a um a ahile, vet ding um le themkhat um a nom in, a boring ji hi in. Vet ding um lou teng le, boring a boring ji. Hiche loi ho khat cha um talou phat na hi. Bo a boring ji. Tua hi jan hi a ka sei, training ka bol lai uva. Jan a ajipo ahung um a. Thal kikap to cha o. Thal ka kap. Thing ahin na thing, thing thal hin kia chu AK ahi in, AK ka choi ahi in. Thing ka kikap to ahi. Pang, pang, pang te. Gang chal chal a ho sei ai la. Mange tan in pe chu lai pe chu a tao ka lian ni chu. Meithal chang na ha kap me hin ti chu. Chang khat khat na ha kap lou di meithal chang na khet de he ti in pe. As. Thu vang he, kiha thu thu he. Jingkah teng le phalvilai a training kibol he. Jingkah teng le pung 4 a kitho. I tho tho teng le themkhat a vot vang a chu lum ji na chu. I hung tho, mi hung kisim, assembly hung kibol teng le, ban teng le. Tui bottle khat, liter khat khat kidon ahin. Tui hin don chai chu kithi yo. Uinou. Tui lah khilut kibang hi ngai cha. Kithing chol chol in tin numei ho. Chu lunga lungset um ji numei ho. Ahivang a, i ga gel lai le, pasal, numei pasal um lou na. Thil jouse chu pasal bol jouse jong bol jeng mo. Numei ho han a han. In, i jo, i sei dam, in kijo jong le, amaho in jo ponte ti jong le, jo kitho na. Lel vang tu lel a lel ji u jong le. Numei ho chu bang khat loi a kap jong um ji. Tua eiho, Tidim ho khat, Zo ho khat a um in. Chenu chu. Aha, aha, ka he. Aha, aha, ka. Kei toh Boimang kiti khat, Zo ho khat a um in. Keini kivop ji hon in. Ka lup khom ji hon. Ne ong ka ne khom hon, toh ong ka toh khom hon. Keini chu anom in. Tua, chulanga training kibol hi. Adang, abul a chu push up ben hi ka jo lou hi in 100, 120, 120 chu ahi jeng. 120 chunglang chu. 120 chunglang ben kibol. Khut ho jong hi ko jeng ahi, tia hi kibol lou hin, tia hi. I khat tum kijel a, tia hi kibol e. Ta kibol. Mo let ten so ti ven. Khut kijel e. Hiche training akibol hi anom tho ven. Anom tho ven dan chu. Pasal khat hile training khat hi ijo ahile pasal lhing kakisa tho ve. Chilanga training hi ahai. Lekha vang kakiha hil. Lekha vang hi aha bol ven. Keiho army sanga sepai ho, police ho joh khun lekha ha sim joh kit u. Police ho, chuteng le security ho na. Police ho teng le security kiti ho khan. Lekha a sim chet ho kiho sang. Tem ha kasei got le kahai pang jal ding. Training kabol lai u. Uva. Keiho kavang u phai in sa. Hapta sia kaneh tabang u hi. Bu jong tui a tui thei. Eiho lang training tabang abang poi. Amaho hin bu hi ha ni a eineh sah u. Eineh va seh seh sah u. Jungle training ho kisan gei a jong. Amaho in tothut ati uvin, tothut na jong hi. Bu chilanga base a ka um sang uva. Military training center a ka um sang uva. An le tui, tui ajo in. Ka kile nom lou hitai. Anop dan dan chu. An le tui tia ti. Chulai hin ka khangdon lai hoilai a pat hin ana lut in kati nge le. Setna ahilou le thil tampi ka neilou maithei e. Ajeh chu chulai ka lutna kipat in Pathen lungset in, amaho in jong phatecha in Pathen ei khohsah sah u hi. Pathen ha ho a ei housah u, Pathen ha ho la ei holsah u hi. Amaho hi Pathen lungsetna chat dang hi vang uva hi Pathen ngai a ngaisang u hi. Eiho tabang behseh vang chu hi behseh lou. Training ka ngai e. Tua hi keihon ka bol chai chai uva hi, training keihon ka bol lai tah uva chu training athah khat, drone training abol kit uvin. Tua hi keihon, keiho batch hon kan chai uva hile. Tua hi training athah um kit in. Training tia hi um jing NCO training, tia official training, tia hi abon chekei a. Training center ho kikha man lou, mi ong man lou na. Tia ho, mi training bol, bol, bol jing. Officer sa ho in jong. Oi pu man mi um lou. Officer ho jong. Akichai uva ahile. Kum khat jou le abol kit jiu hi. Officer ho in jong. Thal ka kap masat pen ni chu automatic kikap kha lou hin kap masat pen ni chu ka kithin ni. Chang 2, 4, 6, 8, chang get i kap sah u hin. Chang ni adeh panga ka kap kha in. Chang ni chu a op ma kap kha in, adang vang chu ka kap kha hi. Kikap ma, masapen na hi kilum a, kikap ma hin. Abana chu kigile a, abana, kigile ti dan chu, khatna pana chu, tia khu imalanga kibu khup ma. Abana, crawling kisui ahi. Crawling tile, i khu, i kiu chonga hi kithola, abana, kikap kit na ahi, kap chai ahi. Lulheh ati uvin, i khut hi, ti ahi, kibol a, ti ahi, kithol kit ahi, laidung ho jong hi. Tua hi, themkhat ahung phadom tai. Laidung ho hi, ko ing ahin masa chu te ho hi, themkhat phadom dom tai. Pha ta hi. Abana chu, kitou a kikap ma hi, tou chai a, kap chai chai a chu, i khut na hi, i khut phang a hi, kithol kit na, abana, kiding a kikap hi, din chai chai a chu, din tabang, khat tabang a ho, kikap kit na hi. Crawling i khat training lai a, tol a, tol toh chan chan a ha. Kithol ahi na chunga meithal kap mu hi. ping, ping, ping ti chu a, ilu chunga leng, ilu vum chunga. Meichang gin ho chu mel a mel set thei. Ti jat ma um. Cha chu da doh ahile, ilhoh pah de hin. Phone charging ga kibol tange.